na imbaga bigat tayo amin kakabsat, itangal daw iso ti may kasangapulo ket ennem a Domingo, ti kadawian at tiyempo. Hindi nga ro danggayan nagyaman, da Albert ken Lisa, ni Kyle Hendricks ken Teresa Solo, Mr. and Mrs. Oscar Barit, Elvira Halabaso ken di Pamiliana, John Paul Halas ken Halas family, the Mr. and Mrs. Jerry Valdez ken di Pamiliana, ti Pamilya Capos, Fernandez ken Sopremido family, personal intentions ni Nati Reyes ken ni Pamiliana, ni Mr. and Mrs. Victor Barit ken ni Pamiliana, pagyaman da Mr. and Mrs. Melchor Pabro ken ni Pamiliana. Tayo may dawdawatan di kararuada Chopilo Sr., Chopilo Jr., Benjamin Priscilla, Eugenia Arsenio Corazon Jose, Elena Dumag Ablang, Antonio Calaksan Jr., Mamerto Consuelo Encarnacion, Cipriano Sr., Elisa Agnes Agunoy, Ignacio Sr., Ignacio Jr., Leticia, John Patrick Bilar, Cecilia Chanchoco, Rosario Balanza, Ernesto Balanza, Lourdes Balanza, Rodrigo Balanza, Rosana Erodistan, Juliana Terrazona, Mariano Terrazona. Daytoy ti
kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin inirit, iyayat ti Diyos anasudi, tuyal daw napili, daytoy ti aldaw nga inarami ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Asa ko mamit kan. Iraman tayo pa ikararagan ti special intention da Gordon and Luis Bernadette Bruce. Kakabsat ita Domingo, maawagan, inyulog ni Santo Papa nga Grandparents Sunday. Domingo, dagiti amin nga apong, lola, ken lololo, nagiti babakit na taengan, nga isu dati nagtaudan tayo iti biyag, isu dati namuunan tayo. Ikararagan tayo ida, tamaaddan da kumatiragsak iti puso, tital na tinakem, nang runa ti mangitultuloy nga agserbi nang runa ti panagkararag. Agdaydayaw tayo iti Diyos, tapno maikaritay nga rod makiranod, iti dayti na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangi mamati tayo ti Diyos, manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem ko na tayo agkonpesarak. Iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay. Iso nga agpakpakaasi ak ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Kristo kasyan nagpakawanen nakat, di mo ipalubos, akin ka may sinaan, mga siga, mga siga,
ti panagnaknakenda. Imunan dagdaka, itanuk daga, pagrubakan daga, daydayawin daga. Agyaman kamken kagapuiti, naindaklan adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Apo Diyos na ilangitan nga ari. Aman nakabali namin, kesika umiyang Yesu Kristo. Nganak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Kasyan na kami, iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Yan tangay siksika o ako, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwan, iniin ko yung Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kadta kaasim kada kami, ket yad adom dagiti parabor mo, iti kasta nasnas ti inanamami, pamati ken ayat mi. Ket agtalina edkam asireridam iti panagtong palmi kadagiti bilin mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti kinasirib. Adda amin iti aywan mo, ket awan ti sabali a Diyos, apagparangam, tapno sa laknibam dagiti pangeddeng nga impaulog mo. Ti pigsam, ti pagtaudan ti hustisya. Mabalin mo akasyan ti siya sino man, gapu ta sika ti Apo ti amin.
Iparangarang mo ti bileg mo no adda dagiti tattao nga agdua-dua asaan anaan-anay iti panakabalin mo. Ket dosaem ti siya sino man a makaammo iti bileg mo ngem di na met bigbigen. Uray no agnanayon ti panakabalin mo, manangaasi nga ukom. Mabalin adosain na kami iti uray anya a tiyempo, kayat mo ngem dakkel ti anus mo, iti panangituray mo kada kami. Babaen dagiti gapuanam, insurom kadagiti tattaom, at itao analinteg, ket masapul met anaasi. Inikam dagiti tattaom iti adu anamnama, babaen ti panangipalubos mo kadakwada, nga agbabawi kadagiti basbasol da. Ti sao ti Apo. Naimbag ken mamakawan ka o Apo. Naimbag ken mamakawan ka, o Apo. Naimbag ken mamakawan ka o Apo. Aglaplapusanan ti di agbalbaliw nga ayat mo, kadagiti amin nga umawag ken ka. Ipangag mo o Apo to'y kararag ko, denggem to'y asog ko. Adumawat iti tulong mo. Naimbag ken mamakawan ka, o Apo. Umayto ken ka dagiti amin a nasyon a pinarswam. Ket agrukbab danto iti sangwanam. Idaydayaw danto iti kinatanok mo, da siksikalaeng o Diyos ti naindaklan. Siksikalaeng ti agaramid kadagiti nakaskasdaaw a banag. Naimbag ken mamakawan ka, o Apo. O Apo, sika ti Diyos a manangaasi ken managayat. Saan ka analaka nga agpungtot, naparabor ken napudno ka. Talyawen nak ket kaasyan nak, papiksain nak ket isalakan nak. Tagserbiak akas ti panagserbi ken ka ni inak. Naimbag ken mamakawan ka, o Apo. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan ti Espiritu. Taditay ammo ti umno a panagkararag. Ti Espiritu a mismo ti mangidawdawat kada tayo iti Diyos. Kadagiti asog tayo a di maiyabkas. Makita ti Diyos ti naguneg iti puso ti tao. Ket ammo na ti pampanunuten ti Espiritu. Agsipod ta idawdawatan ti Espiritu dagiti tattao iti Diyos kas pagayatan ti Diyos. Ti sao ti Apo. Agsao ka, o Apo, dumdumeng to'y adipen mo, at daken kadagiti sao amaga, itetiyak nanayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. Adaken kadagiti sao amaga, inentiyak nanayon na biyak. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Ipan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may ken ka, o Apo. Adda pangarig nga insarita ni Jesus kadagiti tattao. Mayarig ti pagarian ti langit iti maysa a tao a nagpurwak iti nasaya at abukel iti talon na. Iti maysa arabii idi matmaturog dagiti tattao. Napanti kabusor na ket nagmula iti ruot iti nagbabaitan dagiti trigo sa pimmanaw. Idi dimmakkel dagiti mula ket nangrugidan nga agdawa. Nagparangmet dagiti ruot. Napan dagiti adipen ti akinko ti talon ket kinunada kenkwana. Apo nasaya at ti bukel, nasaya at met abukel ti immulam iti talon mo. Apay nga addamitten dagiti ruot.
Aramid ti kabusor dayta kinunana. Kayat mo nga in kami paruten dagiti ruot, sinaludsod da. Saan insong batna? Amangan no mairaman amaparot dagiti trigo, no paruten nyo dagiti ruot. Bayan nyo nga agiddan adumakkel dagiti trigo ken ruot. Ket inton panagani, ibagakto ka dagiti agani, nga una enda aparuten dagiti ruot, sa daripeten nga ipuor. Kalpasan na anyan da dagiti trigo, ket idulin da iti kamalig ko. At dapay sabali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada, mayarig ti pagarian ti langit iti maysa bukel ti mustasa, nga alaen ti maysa a tao, ket imula na iti talon na. Iso ti kabasitan ti amin a bukel, ngem inton dumakkel, iso ti katayagan kadagiti amin amula. Agbalin akayo, ket agumok dagiti tumatayab kadagiti sangsangana. At dapay may sa pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada, mayarig ti pagarian ti langit iti libadura, nga igamay ti may sa babae, ti 40 a litro nga arina. Gapo ti libadura, bumsog ti entero a masa. Inaramat ni Jesus dagiti pangarig iti panangibaga na amin kadagitoy abambanag kadagiti tattao. Di nakasao ida idi, no di agaramat iti pangarig. Inaramid na daytoy tapno matungpal ti insao ti propeta. Aramatek to dagiti pangarig no makisaoak kadakwada. Ibagakto kadakwada dagiti bambanag adipay na amuan, manipod pan nakaparswa ti lubong. Pinanawan ni Jesus dagiti tattao ket simrek iti balay. Immasideg ken kuana dagiti adalan na ket kinunana, ilawlawag mo man kada kami ti pangarig maipapan iti ruot ti talon. Ti tao ang nagmula iti nasaya at abukel, iso ti anak ti tao, insungbat ni Jesus. Ti talon iso ti bulong, ti talon iso ti lubong, ti nasaya at abukel isuda dagiti anak ti pagarian. Dagiti ruot isuda dagiti anak ti managdakdakes. Ti kabusor ang nagmula iti ruot iso ti diablo. Ti panagani iso ti kanibusanan ti lubong, ket dagiti agani isuda dagiti angheles. Kas ti pannakaurnong ti pannakapuor dagiti ruot, kas tantumet ti mapasamak inton aggibos ti lubong. Ibaunto ti anak ti tao dagiti angheles a mangurnong ken mangikkat iti pagarian na kadagiti amin. Apaka igapwan ti panagbasol dagiti tattao ken amin a managdakdakes. Isibbadan to, ida iti gumilgil ayab nga apoy, sadyay agsangit ken agngarit-nget danto. Iti kasta agranyag to dagiti tattao ti Dios, kas init iti pagarian ni Amada. Dumngeg nga rod ti siasino man nga addaan pan nakaawat. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Happy Grandparents Sunday kadagiti amin nga lolo, lola, apong, kinagraman na tayo nganan, lakablaawan nyo man takaabayo no, daapunan wano na tayo nganan, happy grandparents. Niyawan mo dito. Well, indeklara ni Santo Papa nga tatang aldaw, ay haan nga eksakto tatangam dahi ti kaasigan nga aldaw, tinaideklara nga Grandparents Sunday. Padayawan tayo, dagiti amin nga nataengan, dagiti babakit kinlalakay, isuda ti nakapuunan, kabigbigan nga daytay da kayo nga nataengan, da kayo ti nakautangan ti biyag, nagsakit nga panunutan no dijay lulo wenno lula ket baybayanan dagiti anak, kalpasan ti rigrigat kada ayat da sakripisyo da ni malipatan tayo met idan. It is good in our culture nya da tayo ti kultura tayo taraknem agingga nga pumusay dananang kinni tatang mo dalulo kinni lulang mo ita sa bali a culture no limma kay bimaketen ipandan ijay home care di dapay mabisita agingga na ti ipupusay da so pagyamanan tayo takastoy ti kultura tayo. Ito'y pangarig bali tallo a pangarig ti inaramat ni Apo Jesus tata. Umuna,
Ti nagmula iti nasaya at abukal, idi agtubo, addamet ruoten, addamet dimakkelan, kasi naludsod dagiti adalan apayan nasaya at mo ti imulam, aramid ti kabusor dayta. At daday di tawon nga dagiti bining inwaras ti DA, Department of Agriculture nga kunada, ni mga nasaya at adu na tay. Dagiti abono at dukdok kayang, di ko saluyot, at dapat di panawon nga saluyot, tinagadoy, so nga, sa nga saluyot mo, di inabunuan dati organic. Kanasayaat nga bukal ko na napangarig ni Apo Esos. Iso nga ni Apo Esos, haan lang agis istorya, may papan iti bagbagina, may papan iti pagarian ti Diyos, inaramat na dagiti pangarig, istorya. Tapno maawatan dagiti tattao, nga kasarsarita na. No anya di aramidan da nga inaldaw, isumat ti inaramat na nga pangarig. Idi na minsan, idi na Domingo, anya ti pangarig na. Adagi purpurwak ti bukal, ada nagdiso ti kasiitan kabatuan na saya at adaga, daga jay common nga aramidan ti tattao, iso inaramat na. Tattamanan, nagipurwak ti bukal, nasaya at di panggap, ngem, addamet ruot. Adamot na ruot nga na nagtubo. Kanya ko na kabayatan ti panaturog dagiti tattao na panmet nagimula iti nagbabaetan. Nagbabaetan ti gulis ko natay ngota ko man Dagijay ti kabusor ko na. Kinyarig na daytoy anya dayjay ti bukal iso ti sao ti Dios. Ti agipurpurwak iso ti anak ti Dios ni Apo Hesus. Ti daga puso ti tao. Ito'y lubong, lubong, ti naimbag nga bukal, dagiti nasayaat, dagiti dakes, isuda dagiti ruot, iso nga kunada, ada pagsasao tayo, narigat amatay ti dakes nga ruot. Katatagpili tayo, sino ti bukal, sino ti ruot. Laman tapno, latat nga ro, lagpili kayo man takaabayo, sino ti dakes, sino ti nasayaat. Ngam haan lang nga di literal haan lang nga literal nga tunggal tao nasayaat haan. Iti biyag tayo kakabsat na parswa tayo ana imbag nasayaat abukal niya amin tayo. Ag naparswa tayo ana sayaat abukal ngam addala taruot iti biyag tayo. Haantay hantay anga ilibakin, haantayo anga ikararag nga, apo, nya dagiti ruot ti biyag tayo. Dagitay problema, sakit, dagitay pakarikutan dito'y lubong, dagiti relasyon nga hanga nasayaat, addan tulat ta tao nga, naag-agom, natangtangsit, insecure nga kayat na kaiso na laeng ti mapanpansin, addan tulat takas diya, hantay nga, ibaga nga, apo, awang kumadagiti hanga mabalin. Habang agbibiyag tayo, akseptaron tayo, nga adulat ta ti ruot iti biyag tayo. Kinagpintas di pangarig na, nya naganan, bukal nasayaat at daruot. Kaya na nga sa imbaga ni Apo Hesus, ti realidad ti lubong. We have to accept nga kasjay ti lubong, haan tayo nga ilibak. Katatta ko na nagimula iti kwan, kasto yung ti karara, datay mga tattao, no jay lakayat tay ti masurot. Very ideal tayo, very idealistic di panunot tayo, nga anya ti kunana, no mabalbalin, apo, awang ko mati problema. Imposible aday tahaan. Apo, awang ko mati agsaksakit, anya kaya yung arodin, agtalinaad tayo nga teenager, ti agayag na nayon, ti biyag tayo, adala ta agsakit. Da kayo mati agparparswa ti sakit tinakam, di mat? Apo dito'y lubong, awang kumati dakes nga tao hanga nas addalat taa. Addalat taa hanga mabaling nga ilibak nga awan dagitoy. Nayon ti panagbiag dagitoy. Ngem kas ano nga rod ti bagana nga daytoy napanti nagmula adda nasayat adda mo ruot iti panagbiag tayo. We have to accept nga daytoy lubong when sika ken siak we are created good. Na iparswa tayo anasaya at dito'y lubong. Ngam apaya nga adda problema adda ruot. Haanon nga individual di bagatay nga ruot nga adda na parswa nga nakadakdakes nga kaarubam ruot latan haam mga kasjay. Adda latamo goodness ti puso ti tunggal maysa.
Ngem, adalat mo problema, adalat pagkapsutan. Kakuna tayo, dahito iti pan nakaparswa ti lubong, awatin tayo akas jay, kaanya ti rumbang nga aramatin tayo. Kuna di nga rod sa ludsod tayo, nga, why bad things happen to good people? Apa yang nga maaramid ti madi, apa yang nga maaramid ti problema, kadagiti nasaya at ti panagpospuso na. Kasla ko makada kayo, adumot akada kayo tinasaya at ti panagpospuso na, awamot at may nakimisa nga dakdak. May ka nakimisa nga dakdakis ta pusom, anya ka laeng mata, awan nya ka, ang ka mga demonyo, awamot ti demonyo akan nya tayo. Kaapaya nga ti tao, uray ikarkarigatam ti agbiag nga nalintag. No mabalbalin dagiti daduma haanda pay agbisyon, ang kaslakan nyami tapno andala agsakit. Kabagay depende di bisyo ngamin. Ti amuyo mo ngamin nga bisyo nga arak, sigarilyo, sugal, anya pay. Kada ta bisyo yung agisupot, nakarkaro ang makapasakit dayta. Katabahan. Sangat dua katuon talitsyon mo sa kaagtimpla ti kamatis buggoong laso na apo nagsayat nga isaw sa nga bisyo mo la agsakit ka mo lang Dajay ala kuna tayo adda dagiti nasayaat nga panggep tayo hantay ko mga adda pa dagiti agur organic handa kayat ti ano mabalbalin ka awan ti chemical ngam apay agsakit dan to mailata iso nga hantay gorod maliklikan. Kaapaya nga kuna tayo, why bad things happen to good people? Apaya nga adda, madi nga mapasamak iti nasaya at nga tao, adda na kitay, agbibiyag nga nakalinlintag, umay da kararag akanayon, nagsanto di pa nagbiag da, nakasaysaya at da managtulong da, addan tulat tamot mangiruruman. Trabaho nga rod ti kabusor. Trabaho nga rod ti kabusor, kaslakan niya tayo. Apay nga masapol nga agrigat tayo no dadduma, apay nga masapol nga agsakit tayo, no dadduma hantay maawatan, iso nga minti pag nakuman tayo. Idi ubing kami. Before, sakbay na dayjay, dayjay pa nagnakam tayo, iti imula tayo, imula na, namnamaan na nga agtubo iti ado. Iso nga kunana, no naparswa ka, anasaya at abukal, agtubo ka, agbunga ka, anasaya at abukal, kung na di maikadwa nga pasit niya, basit abukal, ngam no agtubo, mustasa, awan mustasa toy, agbalin akayo nga dakkel, panganan, paglinungan. Kakas di magkanya tayo, uray no ado ti problema, uray ado ti ruot nga nakapalawlaw kada tayo, no naparswa ka, anasaya at abukal, agtubo, ken agbunga ka abukal. Haang ka nga agbalin aruot at nangarod dagiti tattao ngay nga kwa. No nasubukan di biyag na, no nagka-probleman, handa nga agtali na udji kasaya at ti puso da agbalin da aruot. Maguyod da nga agbalin aruot. Agbalin adakes katikarkarit na, agbalin nga nasaya at lata. Kung apay masapol ka di ni Apo Diyos, pinarsuhan na tayo nga kastoy. Apay masapol ka di dagiti ruot iti biyag tayo. Wen no dadduma kasapulan. No dadduma masapol nga adda panubok. Mano dadduma masapol nga adda sakit tapno agnakem ken agmature di puso tayo. Idi met tata pa nagraraep, nakaraep kayon. Nayawan sama agraraep di tayo, nakaraep kayon. Panagraraep. Da kami idi no pagraepen da kami da amang kininang jak maawatan no apaya nga ti apan da iparaep kanyami di jay nagbunubunan kamuyo kanyami idi ti nagbunubunan saan nga makuliglig di mat nuang nagkulbot di jay araepan kakaasi ka nga mangitugtog kal adda jay dagitay nagparutan kada da jay napuunti ko kakaasi ka mangi abagay hanyo mo nagbunubunan ta rich kids kayo mat. Kakunak apay nga mapan agraop ijay nasayaat. Ijayan ti kakaasi ka nga mangipilpilot kada mangi ngaskasta ay gayam. Tapno into no agraop ka ijay nasayaat. Nalaing kanton. Training gayam kanyami ijay ti umuna nga pagraupan pangiparaupan da kanyami ijay nagbunubunan. Kakas dino dadduma apay nga agrigat ka nga umuna. Kalamot idia.
No, kastoy pa nagbubunubon, pa nagraraep. Hangkam nga agraep nga umuna, anya ti trabaho me, para bunag ti bunubon. Bitbitam no kayam ramay-ramay, no saan ikuribot mo, ngam sigurado nga mabasbasad takerret mo. Ka nakakurib, uno saan, no, ididumakdakkel kami, alula, amuyo ti alula? Oh, amuyo alula? Do ako ribot nga dasyo na haan. Awag mi alula nya mo ti pangawag yo komporme mo ta kwami iso nga no dadduma ti pagawit mi alula. Alula tinagan na. Alula asawa ni kita may sakay mo. Alulo. May sakay mo. Alula ti pagawit mi idi ka kung kunak at amoyo idi. Ibagbagak dayjay nga kasla ko hamma nga rigat no di talaga nga rigat ko na tayo ngam kasla hamma nga rigat hamma rigat ngam haan adusa nya tanudad dumagamin no marigatan tayon ti panangipagarot tayo dusa haan di rigat nga dimakkel nga naigamer ijayan ti pitak nga daytay kuan adala may sa akararag ko idi amoy ti kararag ko apay kastoy laktangatan apo adda kararag nga adda na yun nga dayamudom amuyo ti dayamudom in English dayamudam aday ani apay kastoy latta ti biag mi nga tan-apo dayjay nagbasit a kararag ngem nagbunga iti dakkel kapay dagiti masapul ti problema ti panag mga problema panubok iti panagbiag ken wen ngamin tanudad duma tapno agbalin tayo anasikkel na laing, na tibker, na anos, iti puso tayo. Kanudad dumagamin ti kayat tayo, kaawam mo ti root, ti panagbiag tayo, haan nga mabalin. Katikarit na kakabsat, to be a Christian, ti agbalin a Kristiyano, nga pasurot ni Apo Isos, no imula na ka nasayaat nga, nasayaat abukel, agtubo ka, agbunga kalatta, artapam dagiti root, tapno, apitin na kanto akas kukwa na. Katigamin tarigagay tayo no daduma ka, numabalbalin awan ti ruot ti panagbiaghaan. Anya ti pangawag yo, amuyo ti term nga agkames. Awan sama agkamkames tatan. Kada sinasadot mo tan ispriamon, awan magamin maawis nga agkamesen ata. Apay papanam, kalahi. Ay, tupad. Alamaya mat, awan mo maawisan, purpose. Kada tan agkames mapamudalusan. Kano daduma ti kayat tayo maikat amin kamesan na tayo nga nasaya at no daduma ngamhaan. Iti kangitingitan dagiti ruot ti biag. Iti kangitingitan dagiti panubok iti biag. No na imula ka agud, agtubo, agbunga ka anasaya at abukol. Haang ka nga maapektaran nga agbalin a ruot, dayjay ti ibagbagana. Uray kas ano ti kaado ti panubok iti panagbiag, agbunga kalaktaan na sayaat. Ituloy mo latta ti agayat, ituloy mo latta ti agpakasayaat, uray ti aglawlaw mo puro suruot. Haan lang ti ruot ako sa bali nga tao niya. Katat nakakabsat gaputan na nasayaat tayo ana imula, anya ti kunana gapasen danto, ilasin danto dagiti ruot, ikaabil nanto iya agngarit-nget danto. Kadagiti nasayaat, ikaabil nanto ti kamalig ko. Pangarig na dayjay nga, no agbunga kalata nasayaat, ure adu ti panubok ti biag, ragsakam ti agserbi, apiten na kantulata, kukwa na kantulata. Bahagi na kalata dayta nga nagpamula iti, nagmula iti bukal kahit nga saawan ni Apo Diyos. Katataga po tama, no daduma ka marigatan tayo, no daduma ka adu ti panubok iti biag tayo, no daduma man, di mat no agrara na ti problema ka kasla nakaado. No dati ko kasla mo ilamakan dato, no agpunsyon agsasarunuhan, kasi mo ti problema. No awan problema nagmayat, awan, into no tutuputop ti problema tayon. No adda, di pala nalalpasin, adda manan kala, gaburan na ka ti problema. No daduma adda gundaway akas nga umapay iti biag tayo ngem ti to be a Christian kunada ti agbalin a Kristiyano uray agtutuputop a problema uray gaburan na kati problema masapol nga agbunga ka umungar ka
Apay da kayo no talon nyo, da kayo nga padak aman nalon. Apay no agkaruutan day jay talon nyo, maiturid yung nga kitaan nga baybay an akas jay nalatan. Awan sa mo man nalon ito'y, oh, nasaki na kamuhaan. Malaksid no talaga adda mo dagitay padpada nga sadot. Buy-buyaon da talon na nakaruruot ka kebs. Bayamon unaan nanto nagsakita na kam kuman no kita nga adu jay ruot ngam di jay pagay no daduma. Kida tayo adda jay initiative adda jay na tayo nga no na adu jay ruoten ijay talon agpakamus tayo ura igastuam tapno agwayala kas jay mo laeng no kumano ti biag mon ka agtubtubo ka iti kangitingitan ti ruot adu a problema anya ti aramidem dawatem kanya na apo agkamus kan Daya ti gundaway nga mapangga kanya na agparintumang apo kamusamon Dito ngamin dito ebanghelyo tayo kung nadagiti adalan na kadagi jay nagparswa ti ay napan nagmula ti ruot ka kunana apo kayat mi nga mapanparuten kayat mo nga mapamiparuten dagiti ruot kunana datayo kuma dito ayan tayo apo kayat mo nga agkamus kami kunana kumadayay dagi pagsasao tayo nya keday ta kakabsat no marigatan tayo no adulaunay ti ruot ti biag tayo adulaunay ti panubok nga anya ti kararag mo dawatem kaiso nagmula iti bukal nga nasayat apo agkamus ka apo narigatak nga makaungar iti kangitingitan ti problema anya ti rumbang nga aramidam apo agkamus ka kaya na nga saon agpatulong ka nga mangwaknit di biag mo tapno agungar ken agbunga ka agpatulong ka nga iliklik na ka kadagito nga ruot tapno nasaya at ti panagbungam ti karit na agtalinaed ka nasaya at abukal nasaya at amula agbunga kalata uray no ado iti ruot ti panagbiag mo haang ka nga agpaguyod nga agbalin adakes haang ka nga agpaguyod nga agbalin a ruot dayjay ti awis na kadatayo katapno nasaysaya at nga agtalinaed tayo ken kuana agsubli tayo dayta nagpurwak iti bukal kayat na nga sauen no marigatang ka that's the best time for you to kneel down in front of him agparintumeng agpakumbaba nga ibagam apo jak kabailan masapul ko ti kamus apo jak kabailan adulaunay ti ruot ti panagbiag ko hanyo mat nga ikararag no kumano ibagam nga ruot ni katugangam ka apo alaumon ko na madi amad adda ka kanya na kadulon mo ti talon ka na agom ka apo alaum mo madi amad na nga kararag mo niya haan mo mat nga ikararag nga ikaten na amin haan adda lat tamot tao nga no daddo ti puso na talagang kasla ruot antay mailibak dayta kuno da kas jay anya ti pikay ko nam anya ti kararag mo, anya ti dawat mo kanya na, umasidag ka king kwa na, apo, agtalina agdak ko malatangan na saya at apo agtalina idlatta ko matipusok, agbunga ako mailatta tinasaya at uray adu ti ruot, kaarubak man, kabalay ko man, dagiti daddo mga tao man, or dagiti personal nga problema, dagiti personal nga pakarigatan, dagiti personal nga kaharit iti biag, ti kay ibagbaga na kanya tayo ituloy mulat ta ti agbunga nangruna no dayjay mulam no si kakumaka daytay agbusugan ko na tayo nya agsikugan dayjay pagay jay la iruar mo dayjay bunga dayjay nasaya at itaunag mo haam mo nga tipden ijayan gaputa narugit ti aglawlaw gaputa nasulit ti aglawlaw ka agyan mo ijay di bunga na di pagay mo maapot ijayan haan ti kaya na agbunga kalatta uray adu ti panubok mo uray adu ti ruot ti biag mo no kay ti kaya na apiten na kanto latta tahantay nga mailibak adu ti karit ti biag adu ti panubok ti biag adu ti pakarikutan ti biag ngam ti awis na agbunga ka lakta iruar mo lakta di kinasayaat mo ta imula na ka ana imbag wen kakabsat hantay nga masapol nga awaten tayo at ilubong adu ti karit na ngem laglagi pem imula na ka nasayaat ka ti puso tayo nasayaat apay no da kay nga dati nga nakimisa at dadakis ti puso na ni awan sa mo nakimisan
Ape dadakis ti puso na toy. Isugarod nga addatay ditoy. Tapno ikararagan tayo dagiti problema, dagiti ruot ti biyag tayo. Isugarod nga addaday dito ito umarararaw tayo iti kinaimbag na. Awan ti imay dito itatanga Domingo nga nas dakis ti puso na di ka pa di ka pa ila naturog haan. Di ka pa ila nagkukot nga nagkumot kumano data puso mo pag anok ti magimisa ko nasaya at amin di puso tayo. Di karit na no nabusog wano masikog data puso mo jela dawa na karumwaren ituloy mo laeng ti agdawa. Ngam no marigatang ka jangorje ko na dawatem king kuana apo agkamus ka apo kisayam urehan nga perfect nga ikatem amin nga kamusan ngam tulungan nak nohan na kayat nga ikatem dagitoy anya ti dawatem balbalyam di kararag mo apo tulungan nak nga ag-survive nga agdawa uray ruot amin wano problema amin iti biag. Nohan na kayat nga ikaten, si kanti agkararag nga anya ti bagam, apo kayak ko maalabanan. Apo nasaya at latta ko madayay bungak. Uray no kangitingitan iti ruruot. Ngamhang ka madanagan. No amuna di pangarig ti agmula, amuna ti agikat ti ruot, amuna ti agdalos. Ngam nagmadi magamin di kunana, baybayan nyo nga dumakkel da, tapno, ilasin nanto. Kaya na nga sa uwan, He allows bad things to happen to good people. Pinalubusan na nga mapasamak iti madika dagiti nasaya at tao. Ngam ti karit na kas ano ka nga agbunga uray no at dadakes. Dagiti ti karit na kakabsat alat at tapanunutin tayo. Lumaban tayo. No masikugan di puso mo, ituloy mo ti ay agbunga maayo king ka sigurado orayan na kukwak datoy apitin na ka idulin na ka hantay kumamot ang may saka dagiti maipuor repetin na ta ito dakay pala makimismisa mo ti repetin na nga ipan ipuor inya tay laeng metten awan la serbi ti sakripisyo kin ayat tayo nga agdaydayaw king kuanan ala imagine nyo da kayo na imula ka na saya at continue to be good agbunga ka ituloy mo ti agbalin nga na bunga makaayo ti matang na uray adu ti ruot ada pagsasao tayo nga madakkelan nanto anya raya madakkelan nanto no rimbawan nanto tapawan nanto kala ko majiruot ka kaya nanto or babatit danto no agbunga kas ti orayen na iso nga si kano na sayaat ituloy mo ti agbunga ituloy mo ti agayat ituloy mo ti agserbi ituloy mo ti agbalin nga nasayaat haang ka nga agbalin a ruot. Padayak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anam marsway ti langit ken daga. Ken kadag iti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos, sa nagtao ti napaypay so a Diyos. Naiyanak sa anaparswa. Diyos sa kasmatlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulo ga naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet a nailansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propeta mamati ak met ti iglesia amay maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Ti Dios nga apo tayo imburay na
kada tayo ti pagarian na babaan ti papatay ti anak na. Agdawat tayo nga rod ken kwa na ta iturong na tayo. Iti bagi ken panunot tayo. Paraburan na tayo. Iti grasya na tapno. Maparot dagiti dakes aruot iti biag tayo. Ket adu ti agtubo ti nasayaat abukel. Iti puso tayo. Iti tunggal panggep ko na tayo. Apo laglagipem dagiti tattaom. Ikamang miken ka, ni Apo Santo Papami, dagiti obispumi ken dagiti amin na papadi. Mataripato kumatibukel ti bukasyon ngay mulam kadakwada, babaen dagiti ganwat da amang iturong ti arban mo, ti pagarian ngayon karin. Dawaten miken ka Apo. Ikamang miken ka dagiti mga iturturong ti gobyerno mi, nang runa dagiti agpanpanday linteg. Iburay mo kadakwada ti sirib, tapno sumakdudat dubog ti panarabay mo, ket may ayo da ti panunot ken aramin. Dawaten miken kaapo. Ikamang miken ka ti pagilyan mi, kanayon kuma pagbalinan na kami asaksi ti bukel ti Kristyanismo, ngay mulam ti dagami ti daytoy apaset ti lubong. Babaen ti napinget a panangitan dudong mi ti kinalinteg, ayat ken kapya. Dawaten miken kaapo. Ikamang miken ka ti na Kristyanuan agimong mi, ti parukyami. Pagbalinen na kami anapudno ti panursurom, tapno agbiag kami akas gimong asi pupunno ti ayat ken kapya. Dawaten miken kaapo. Ikamang miken ka dagiti minatay mi, kas ti panang pangbungar mo kina Apo Jesus, kadagiti natay, ket tinalam ti saklang mo. Alaem kadi idan ti agnanayon aragsak. Dawaten miken kaapo. Hintay mo't dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Iti na isang sangayan awagas, iraman tayo mat nga ikararagan, dagiti amin nga lolo, lola, yan dagiti nataengan. Dawatin mi ken kaapo, apo laglagi pem dagiti tattao. Diyos nga apo mi baunen tibukel nga agtubo, uray saan ang mapuutan ti agtaltalon. Patgam kadi ket kadi amawaya-wayaan ti kinadakes dagiti agtalekken ka ken agkamatalikda kadagiti sagot mo. Agtultuloy ko maasumantak ti biag tin sagot mo kada kami ket iyaon na kami iti patay maibura ket maiburay kada kami ti pammati namnama ken ayat patgam kadagitoy gapo ken Kristo nga apo mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, apo bagyamanan migen ka. Amin, amin, nga ingkang makita, kaputayat pinadamida, na urnos da nakapinpintas da. Tinapay kenarak, di umay mitayawat, nagkapo di trigo genubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga dain
parswa, babaen, ibalikas mo, Apo bagyamanan, bigyan ka. Amin, amin, ngayon ka makita, kapot ayat binadamida, na urdos dan nakapinpintas da. Tinapay kenarap, wenawatem bendisyonam, o Apo mi pagbalinen ida, anasan tuan abagiken dara. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kaya po awatin na kumadag iti adaton kadagita imam, Ket may paay pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo idumdumam nga ipateg ti sakripisyo ti misa, ngem ti anyaman asabali a sakripisyo. Awatem kad dagitoy daton mi kat pasantom ida, tapno ti idaton ti tunggal maysa apagdaydayaw na ken ka. Agserbi a pakaisalakanan mi apada-pada gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. sa kumamet, Itag-ayo dagita puspusoyo. dadaan na si tatag ay, Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. may kari kaya Pod trumpet. noonay maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios, tabigbigan mi a pakaitan-okan ta gloryam, sika a Dios adi matay, saranayam ti tao ana ikari a matay, ta idinarip kanan ti langit iti managbasol a tao, impaay mo ti panangisalakan mo, babaen tinasantuan a kinatao, ni Apo mi a Heso Kristo. Kat gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles, isuda nga agraragsak nga agnanayon iti saklang mo, ket dawaten mi ti ipalubos mo kuma, ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat konami adi agsarday. Santo, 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 Iapo a Diyos, dagiti amin a parswa, ilangit ken dagan, nagnoday ti pakaidaydayawang, Hosana iti kangatuan, madaydayaw, di umay tinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pod noon ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted, kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amayawat to, amay paay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayo na tulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaan ti krus mo, kenin ka panagungar, inna ka minsalakan, sika nanubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, gatag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Ikanen mi, iti patinayon alda, pakawanem me, di basul mi akas me, pamakawan mi, di basul dagiti nagabasul kada kami, di naka
Buhatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon na dinto O agsanay. apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti migmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Asa kumamen. Iti napakumbaba, iti nasayaat nga addaan nasayaat nga bukel ti puso na ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero ti Dios amangikan kadagiti basbasul di sangalubungan mga asiga kadagami. Cordero ti Dios amangikan kadagiti basbasul di sangalubungan mga asiga kadagami. Cordero ti Diyos amangikan kadagiti basbasul ti sangalubungan item ka nakam ti kapya item ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanyak, nga ti may salaeng asaom mapaimbagton to'y kararo. Bagiken dara ni Kristo asalakan inggam mawaten asang kagimungan sapay kumang taidi dayduya panangan inggam magunod kapyat sang alubungan ni Kristo Jesus anak mo anasudi inda to
daraken bagi isungaron din kam awaten bigsa ayat kendalingen bagi gendara ni Kristo asalakan hingga mawaten asang kagimungan sa paikuma daini daynuya panangan hingga magunod kapiat sang alubungan dadaig asaglang hinggam umasiden naide masilaw ni biyan hinggam isenggen tuy si bubukel labiyag hingga idalek Brigad ken lulwa hinggang paep bagi gendara ni Kristo asalagan hingga mawaten asang kagimungan sa paikuma daini daynuya panangan hingga magunod kapiat sang alubungan. Kumararag tayo. Apo kaasyan na kam kadi atat taom, tapno da kami a pinakiranod mo kadagiti na ilangitan a misteryo. Bayan min ti anyaman a kinadakes, kit rubot mi tinasantuan a panagbiag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Maidawat dagiti amin nga grandparents, lolo, lola, ken amin nga nataengan, tagpasango ta maikararagang kayo. Kabayatan na tigimong agparintuman. Agpasango amin nga nataengan, lolo, lola. Kararag at paay kadagiti apong babaket ken lalakay. Apo Jesus, naipasngay ka babaen kan Birhen Maria,
ti anak ni San Joaquin ken Santa Ana. Matmatang si ayat tagiti amin nga apo, tentiro asa nga lubungan. Salwadang ida, isuda bubwayan ti panakabaknang ti pamilya, iglesia ken di sa nga lubungan. Salwadang ida, kabayatan ti panaglakay ken panagbakit da, sapay kumatag tultuloy da ngagpaay ti pamilyada, kasto tidker nga adigi ti ebanghelyo ti pamati, salaknit ti napate kapampanunot, bibiyag agamen ti pudpudno a kanawidan ti pamati. Aramidam ida ang manursuro ti kinasirid ken kinatured, taploy ang lawat dati masakbayan nakapututan, dagiti bunga ti manakman na intakwan, ken espiritual a kapadasan. Apo Jesus, tulungan dagiti pamilya ken dagiti kagimungan, taploy pategda ti kadda ken anungen dagiti apong babaket ken lalakay. Sapay kumata sa anda mabaybayan, ken may lidliden. Ngemket di, kan kanayon dang agsagrap ti panakaraem ken panakaya. Tulungan mi dang agbiag asi talininaay, ket kan kanayon uma amarignada, ti panakasangbay ti amin at tawtawen ti panagbiagda. O Birhen Santa Maria, ina ti amin na si bibiyag, taginayunem kaditi panangaywan mo kadakwada, kadkadwa emida ti panagdalyasat da iti daytoy abiyag. Ket babaen ti panangibabait mo, ipaay mo kadagiti amin pamilya, ket may kaysadan ko tinailangitan a pagtaengan, a pag-uurayan ti entero sangkatakwan, para tinaindaklan nga arakop iti agnanayon abiyag. Amen. San Joaquin ken Santa Ana, Kaasin na kami. Bendisyon nam kadagitoy nga apong lolo lola kinataengan itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Tumakder tayo, ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti na Santon a Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Hagiyaman tayo Na iti imbagabigat tayo amin, Apo. Agyaman tay ken agragsak tay, di amin na barabur na. Biag na ket inden na, daraken amin na. Sapay kumata intay amin, agkay sa tisidong na. Amang ibunan na,